Það er lest hérna. Þetta er ekki það hlykkjóttu vegur. Og það er frekar lítil umferð þetta svona kennst ég upp með svona lagað. Og það sem er þessi vegur er ekki það mjór heldur. Sjáðu þetta. Sjáðu útsýnið þetta. Þetta er ískyggir. Sem við getum röltir yfir, þetta er þjóðvegurinn, þetta er bíl það er hann umfess að brú þetta er gras á henni snuðut hvað er þetta gula drasla sjá þetta veit ekkert hvar ég eins og ný Var þetta ekki áhugavert?